Mzina la Tate ndila Mwana ndila Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Ndikulandireni pano abale yanga mpulogalamu yathu yatilankhuleni Ambuye. Lero lachitatu munyengo ya Lent week 3. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Deuteronomy chapter 4 verse ya 1, 5 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Clementina Nyirongo kuchokera ku Andrea Kagwawera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ichokera 147 ndi mavesi atatu anayi. Utenga watu wabwino uchokera ku Mateyu mutu wa 5 ndime ya 17 mpaka 19. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Deuteronomo. Tsopano inu Aisraeli muzimvera malamulo ndi malangizo onse amene ndikukuphunzitsani kuti mukhale ndi moyo. Ndipo mudzalowa ndi kukhazikika m'dziko limene chauta Mulungu wa makolo anu akukupatsani. Ndakuphunzitsani malamulo ndi malangizo onse monga momwe chauta Mulungu wanga adandilamulira. M'dziko limene mudzalowa ndi kukhalamolo muzikamvera malamulo amenewa. Mukawasunge ndi kuwatsata. Ndipo chimenechi chidzaonetsa anthu a mitundu ina kuti ndinu anthu anzeru ndi omvetsa zinthu bwino. Akadzamva malamulo onsewa, iwowo adzati, mtundu umenewu ndi waukulu, wanzeru ndi omvetsa zinthu bwino. Palibe mtundu wina uliwonse, kaya ndi waukulu chotani, umene uli ndi Mulungu wokhala pafupi nawo, monga mmene Mulungu wathu amakhalira ndi ife. Nthawi zonse tikamuyitana amatiyankha. Palibe mtundu wina uliwonse, kaya ndi waukulu chotani, umene uli ndi malamulo ndi malangizo achilungamo onga awa amene ndakupatsani lerowa. Mukhale tcheru ndipo musadzayiwale zonse zimene mudaziona. Zimenezo zisachoke m'mitima mwanu pa moyo wanu wonse. Muzizifotokoza kwa ana anu ndi kwa zidzukulu zanu zomwe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Uthenga wabwino monga adalembera Mateyu Woyera. Pa nthawi imeneyo Yesu adati, musamaganiza kuti ndidadzathetsa malamulo a Mose ndipo zophunzitsa za aneneri. Inetu sindinadzere kuzawathetsa koma kuzawafikitsa pa chimake penipeni. Ndithu ndikunenetsa kuti thambo ndi dziko lapansi zisanathe, sipadzachoka kalemba nkakang'ono komwe kapena kadontho ka malamulo mpaka zonse zitachitika. Choncho aliyense wonyozera limodzi mwa malamulo amenewa, ngakhale laling'ono chotani,
nkumaphunzitsa anthu ena kuti azitero, adzakhala wang'ono ndithu mu ufumu wakumwamba. Koma aliyense amene amawatsata ndi kumaphunzitsa anthu ena kuti azitero, adzakhala wamkulu mu ufumu wakumwamba. Tenga wambo. Habari yanga okondeka, ana Israeli atalandira malamulo kuchokera kwa Mose amene anapatsidwa ndi Mulungu mwini wake, ndipo iwo ankatenga malamulo amenewa kuti ayenera kutsatiridwa bwino. Ndipo chinali chikhumbokhumbo chawo chokuti tisunge malamulo amene tapatsidwa ndi Mulungu wathu. Inali constitution yawo. Kotero kuti wina aliyense wochita zinthu zotsutsana ndi malamulo amenewa amadana naye, ndipo ngati kotheka amachita chotheka kuti azime ndithu, athane naye ngakhale kumusowetsa. N'chifukwa chake tikayang'ana zina zimene adamupekera Ambuye Yesu, amanena kuti ameneyi amaziyesa ngati, ameneyi amati iye ndi wakale kuposa makolo athu Abrahamu, amati ameneyi angati kumanga chinyumba chali chipeta chimanga 46 years, iye angati kuchimanga masiku 3. Nkhani inali yoti malamulo 10 palibe wina amene anayenera kusewera nawo. Ndi Ambuye Yesu atabwera pakati pa anthu ndi kumawawuza kuti Abrahamu kulibe, ine ndilipo. Moseyo munena iniyo kuti anakupatsani malamulo, ameneyo ndine. Mmene amabwera iyeyo, ine ndikuona. Ine ndi Atate ndi amodzi. Abale yanga. Munthu amene ubongo wake wonse ngakhale kutchula dzina la Mulungu samaloledwa. Chifukwa chiti timamva kuti Yahwe. Ndipo malamulo a Mulungu akunena kuti usadzatchule pachabe. Loyambirira ndi zimenezo, usayerekeze. Lero wina ndikumanena kuti inetu ndi amene anakupatsani malamulo aja, iye uja kwa ine ndi mwana. N'chifukwa chake lero tikumva kuti Ambuye Yesu akunena kuti ndabwera osakhala kuzasintha malamulo. Ndabwera osakhala kuzasintha malamulo, koma kuzawakometsa. Ndipo malamulo omene alili, inenso ndikufuna kuti tiasunge kuti ngakhale kadontho kamodzi kasachokepo. Anachokera kwa Atate yanga, adafika pansi pano, ndipo ine ndabwera kuzayesa kuonjezera, kukonza, kukometsa kuti chimene chidali chovuta kuchimvetsa tsopano ndichitambasule. Tikayang'ana mauthenga onse amene timawerenga, antchito zimene Ambuye Yesu amagwira, ulaliki umene iwo amachita, panalibe zotsutsana ndi malamulo. Ndipo pamene ena amafuna kumukola, iye amabwera ndikuwauza kuti chimene ndimafuna kunena nachi, osakhala kuti ndikufuna kufafanisa malamulo a Mose. Chandisangalatsa pa mawu amene ndikuti aliyense wophunzitsa anthu zotsutsana ndi zimene Mulungu adapereka, akuti ameneyo adzavutikira ndithu kukafika ku ufumu wa Atate. Koma aliyense amene athandiza abantu kuti adziwe mawu amenewo ndi kumawatsata, adzakhala wamkulu mu ufumu wa Mulungu. Maganizo mwanga pamene ndimawerenga mawu amenewa amakocheza, n'chifukwa chani mpaka pano anthu ambiri timadandaula kuti Chikristu chinali kale.
ndipo ena ambafika ponena kuti hayi azibutsa adali kale, ansembe adali kale, assistant anali kale. Ayi, nthawi imeneyo, pa nthawi imeneyo iwo anagwira ntchito pa nthawi yake. Ndipo lero Mulunguso watipatsa pa nthawi yathu anthu athu oti agwire ntchito. Ndimafuna pang'ono nkhani ya amene athandiza kuti anthu azidziwa kutsatira malamulo anga. Amene athandiza ndi anthu amene sathandiza koma akuononga, pali magulu awiri pamenepo. Ndiye ndimafuna ndiyambe ndi gulu limodzi. Abale anga, ngati pali anthu amene amagwira ntchito yabwino namwe Eklezia Katolika mayi wathu, makatikisi amagwira ntchito yabwino kwambiri. Ena mwa iwo ndi odzipereka, oyera mtima kwambiri. Ena mwa iwo pali gulu la anthu amene amakhala akuphunzitsa ana amasonkhano, kandi ana a Ukaristiya, kandi ana a ulimbitso. Mene ndimawerenga mawu awa, chimenechi chimandifikira kawiri kuti anthu amene ifeyo timawaona amachoka ku nyumba kwawo nabwera natsonkhana ndi ana amene akulowa mu Eklezia Katolika. Ena mayo kuti ambe kulandira Ukaristiya wawo, andi anthu amene amakhala nthawi zonse, chaka chonse chathunthu amakhala kuyesa, kucheza, kukhazikitsa kuti anthu anawa adzakule ndi Chikhristu chenicheni cha Chikatolika. Koma muzaona kuti sikuti amachita zimene chifukwa kuti amafuna malipiro. Ayi, amagwira ntchito chaka chonse chathunthu, ndipo ngati pali mwayi, kuti mwayi ulipo, mwina akamati ambuya akubwera kuzapereka ulimbitso, ndi pamene mwina amapatsidwa mwina ndika 1000, angopatsidwa kanga chepe, ndipo samadandaula. Anthu amene amazipereka ndipo chimakhala chaulere chapadera kuti munthu ameneyi amalolera loweruka lililonse kandi la Mulungu limene kusiya ntchito zawo kufika kuzacheza ndi anawa, kukambirana nawo, kuwaphunzitsa, akachokapo akubwerera. Chinthu chimodzi chimene ndachiona ndi maso, kuti chimene sindingachikayikire, nchonena kuti anthu aja akagwira ntchito yawo choncho mosadziwika inde, koma kumapeto kwake nthawi ikakwana ndazionapo munthu kumwalira, ndikutitana bambwirani muzapange misa, kufika kupanga kuyamba misa, ndikumamva kukoma misa ikuchitika. Kawiri anthu amakonda kukhala kutali, koma maliro a munthu ngati ameneyi anthu onse ndikuyandikira, ndi pamene panali guwa. Ndipo ndikuyamba misa, wopangisa misayi ine nkumadabwa kuti koma misa yaliroyi kuona mmene anthu akuvomerera mapemphero, akulu ndi ana, atsogoleri atabwera ndikufungatira guwali. Kumapeto kwa zonse misa kutha, ndikunyamuka tiyeni kumanda. Tikuyenda ndikuyandikira, ndiye nafunsa akulu ampingo, kodi mkulu ameneyi tikukamuyikayi? Mmene ndimafika iwo atasiya kugwira ntchito yawo, mwina nali achikulire sakadata, anagwira ntchito zanji mu mpingo umu? Ndi anandiuza kuti kunoko ngati pa chalichi, mbozi mwa anthu amene anathandiza kuti kunoko Chikhristu chikhazikike, amaphunzitsana amasonkhano anali amene ndinagwira pakamwa. Aliyense amene athandiza kuti anthu adziwe za malembo oyera adzakhala wamkulu mu ufumu wakumwamba. Abale anga, zimayambira pansi pompano, timayamba pansi pompano,
ndipo kwina kuti zikapherezetsa. Ambuye Yesu akunena kuti ndinabwera pansi pano kuti anthu azindikire ufumu wa Atate. Ndipo ufumu wa Atatewo umakhazikika pamene ife tikugwira ntchito yolalika uthenga. Alipo yena amapereka uthenga wa Mulungu osakhala pakulankhula mawu, koma pa moyo wawo. Lero mawu amene tawerengawa atithandize kuti Ambuye Yesu anabwera pansi pano ndi cholinga chokuti ufumu wa Atate yake ukhazikike. Ndipo cholinga chimenechi nchokuti ufumu wa Mulungu utakhazikika pa dziko lapansi. Anthu amudziwe Mulungu, adziwe kuti chipulumutso chili pakati pathu, adziwe kuti tsiku lililonse azipemphera. Chifukwa abale anga tikhoza kugwira ntchito zina zilizonse pa dziko lapansi, tiziwe kuti ntchito zonsezi zizakhala ndi nthawi yake imene tizayenera kukaperekera umboni pamaso pa Atate. Ntchito yabwino iliyonse imene tikuyigwira pofalitsa uthenga wa Mulungu imakhala ngati kutipatsa ife madalitso. Andi kawiri nthawi zonse kumafuna pamene ufuna kugula ntchito kumayang'ana za malipiro, chifukwa tifune tisafune. Nyengo zino ambiri ndi abusa, koma ubusawu wasanduka kufuna malipiro. Mpaka ngakhale ife tomwe amene timazozedwa ngati ansembe, kulowa unsembe chifukwa ndaona kuti ukangolowa unsembe sipapita mwezi umapezeka munthu uli pa njinga ya moto, sipatenga nthawi umapezeka munthu wokwera galimoto, ndiye ndifuna kwera galimoto. Mukufuna mkhale wa nsembe kuti muzakwere galimoto? Hayi mukakwera. Poyamba mufune ufumu wa Mulungu, muntumikire Mulungu. Ndipo mukantumikira Mulungu, zotsatira zake zina zizibwera zokha. Zosowa zanu azikupatsani, ndipo azikupatsani kupyolera amene mwapemphera. Tikafika poti tsopano tafika pokuti tayamba kumva kukoma, ndipo amene Salimo ndinaichula 147 chaimagwira ntchito. Tamanda mzimu wanga, tamanda Yerusalemu. Munthu amene amadzazidwa ndi mzimu woyera, nyimbo yake itaitenga nyimbo imeneyi ndikuphatikiza ndi nyimbo ya Mayi Mariya. Mzimu wanga ukutamanda Mulungu mpulumutsi wanga. Chaka chino tanena kuti ndi chaka cha Jubilee. Ndinanena kale poyambirira ndipo ndikubwerezanso kuti tiziti mbuyomu ndinayesera kuchita izi, koma chaka chino ndikufuna ndipitirire. Chimenecho chikhale mwa ife, mukhale chimene amaticho kuti desire, kuchikadzikitsa mwa ife kuti chaka chino chaka chatha ndinayesa kuzilanga munjira yakuti, chaka icho ndinayesa kuchita zinthu zakuti, chaka chino tiyerekeze kuti chaka chino cha Jubilee chino ndi chomwecho chimene Mulungu walola kuti afuna atitenge. Tikamapemphera madzulo tiziti, Ambuye ngati nditati leroli usiku uno mawa sindidzuka, pemphero ndikunena panoli ndanga ndilotsiriza, ndiye ndikuti Ambuye musandisiye, ndikufuna ndikaoneke ndikalandire ufumu wanu. La Mulungu lakwana tafika kuchalichi ndikuti tiyerekeze kuti sokuti lakwadera Mulungu linalo ine ndizakhala ulendo wanga nditayenda, misa yangu yautsiza ndi imeneyi. Ambuye ndikupempha kuti ukaristiya ndikulandira pano, ukhale ukaristiya umene undithandize kundiperekeza, kuti pamene tikupanga nyengo mpingo watipasa nyengo zoterozi tizakhala ndi masiku akuluakulu, ndipo kunena zoona nyengo kuyambira ya Lenti kuzafika pa Pasaka. Abale yanga kulikonse kumene muli, ndi nyengo ya mtengo wapatali. Ndibwerezenso kuti ndi nyengo imene ifeyo amene timadziwa kuti Yesu ndi mpulumutsi wathu, adachoka kumwamba anabwera pansi pano, ndi nyengo imene tinayenera nchifukwa cha anthu ena makayenda njira ya mtanda.
mpaka kumayesa kugwada maondo wandikumawawa bwanje kuti ayi anandivutikira ine mwana wa Mulungu ndifuna kubweza pang'ono sikuti kubweza kwambiri. Abale chaka chino ndi cha Jubilee tichigwiritse ntchito moyenerera. Anena kale kuti aliyense amene afalitsa mawu angawa kundithandiza kufalitsa adzakhala wamkulu kwata. Aliyense amene afuna kusintha kuononga zinthu zimene ndiyabweretserani adzakhala wang'ono. Ambuye apitize kumatidalitsa m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ife tachimwa kawiri kawiri, koma tichita chisoni chambiri, mufafanize za kwaipa zathu.